Mae Matt, ti'n iawn? No, ti? Yn dod a dwi'n bad. Reit, yn amlwg, mae hwn yn rhywbeth newydd. Da ni'n drio i yr Gŵyl Fwyd fel arfer. Da gynnon ni demos ymlaen yn ystod yr wyl, ond lenni'n amlwg dan yr amgylchiadau. Da ni wedi gorfod gorhirio yr Gŵyl Fwyd. Ac yn meddwl rhywbeth bach sy'n ni'n gallu gwneud mwyn cadw diddordeb pobl yn yr Gŵyl Fwyd. Cadw'r demos yn fyw, rhoi syniadau i bobl o be maen nhw'n wneud. So, da ni'n meddwl sy'n ni'n gwneud rhywbeth fel un. A diolch yn fawr iawn am gytuno i wneud o de. Dim problem, dwi'n fy modd mae Gŵyl Fwyd Caernarfon yn agos iawn i'n calon fi anyway. Esblynyddol. Diolch yn fawr iawn i chi de. So, yn amlwg, nathon ni gwrdd gynta nôl yn 2015, 2015-2016, falle nathon ni gwrdd yn yr un cynta, un o'r gwyliau cynta nathon ni de. Wedyn, nes di, chwarae teg i chdi, nes di ddod nôl drwy gyswllt hefo coleg Menai. Da ni'n cynnal gael a Gŵyl Fwyd bob blwyddyn i drio codi pres i'r wyl, a nes di nôl fel un o'r cyn-ddisgyblion sy'n bellach wedi symud ymlaen i fod yn dogydd proffesiynol. Ac yn amlwg, da ni'n efo pethau'n rhywbeth yn gyffredin yn ddiweddar. Dwi wedi dod yn dad yn mis Ionawr, just cyn y lockdown, a oedd y stori di bach fwy yn ei chanol i fel oedden ni. Ynddi, gafodd osian i eni ar diwrnod o lockdown. So, obviously, di mam a tad a neb di gafoldo na i ddal o eto. So, maen wedi siarad dros FaceTime a Zoom a bydde fel ond i actually ddal o. Dwi'n byw yn Lloegr hefyd, maen nhw'n byw yn Gymru, maen nhw'n reola gwahanol, so mae'n reit tough. A mae'n trio cael mi lawr mam yn job arbennig. Di. Alla gytuno efo chdi ar hwnna, mae Zoom di wneud byd o wahaniaeth i ni gyd, dwi'n meddwl. Mae wedi gael gallu cadw mewn cyswllt dros y we, a fel ti'n dweud, dwi'n meddwl ar yn anodd, di bod yna neb yn cael cydiad yn yn plant ni roed mwythau iddyn nhw fel fysa ni di licio de. Mae o'n 10 wsos oed fan. Ella fydd o'n 10 wsos arall, dwi'n gwybod. Ond gan i fel. Yn union. Amser tyff, dydi, amser anodd gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf, dydi? Yndi, mae o. Mae'n mynd i fod yn wahanol, pan bob dim yn agor yn ôl ac fel yna. Ond un beth sy'n siŵr, munud da ni'n gael, dwi'n dod i Gymru. Dyna fod draw i wneud siŵr bod o'n cofio lle mae'n wreiddio fo, ie? Wrth gwrs. A wedyn, da ni wedi clymu thema chdi a fi lawr hefo yr demos yma heddiw, sef trio paratoi prydau hefo babi newydd yn tŷ. So, beth sgyn ti di gynllunio ar yn cyfer ni heddiw? So, yn gyntaf, dwi wedi cael cig gyn Welsh Luing, sydd wedi cael ei yrru o Dyffryn Conwy, Corwen. Mae ges i delivery diwrnod wedyn yn Lloegr, so maen nhw'n delifro bob man, ac mae next day delivery nhw'n ffantastig. O'n i'n disgwyl o dros, ond gret. So, ia, dyna di'r peth, mae cyngyrch Welsh Luing yn ffantastig, a bob tro dwi wedi gwneud Food Festival efo chi, dwi wedi defnyddio cynnyrch nhw bob tro, a mae'r cynnyrch yn just amazing, wych. Briliant. Diolch yn fawr iawn, Welsh Luing. Chwarae teg i chi am ddanfon cig drosodd i Loegr ac dangos iddyn nhw pa mae dda di safon cynnyrch Cymraeg. Ia, so heddiw dwi am wneud, maen nhw wedi gyrru brisket i fi, a maen nhw wedi gyrru mince i fi. So, yn lle wneud yn ôl efo'r mince, o'n i'n trio meddwl am pethau gwahanol. So, da ni am wneud beef Koftas, rhywbeth debyg i Koftas, lamb Koftas, type o Moroccan dish. Reit sydyn, syml i wneud. Hefyd, dwi am wneud rhyw Asian style minced. Dwi'n gwybod, ella fod o'n type o bolognese neu beth maen nhw'n wneud yn Asia. Ac hefyd, efo'r brisket, so mae'r brisket wedi cael Coginio gynt gyda fi yn y popdy. Dwi'n gallu wneud o yn y slow cooker, hi tisal, a Coginio fod drwy'r dydd amser adra neu ar ôl chdi fod efo'r babi trwy ddim yn reit sydyn i wneud. So ia, dwi am ddechrau efo'r Koftas, sori, dwi am gwisgo'r menu. All iawn. A hefyd, sori. Na, gwan. Na, roedd di. Ie, na, cwestiwn oedd gynnau, just, so di hyn yn rhywbeth sy'n digwydd adra lot? Pwy sy'n gwneud y mwyaf Coginio yn eich tŷ chi tra da chi adra? Da ni'n neud o rhwng yn gilydd, i fod yn onest efo chdi. Dwi'n Coginio mwy wan neu be o'n i pan o'n i yn gweithio, cos dwi'n fwy amser a dwi'n actually methu fo.
Ond na, da ni'n rhannu fo reit even rhwng y ddau na ni. So, efo hyn, mae gennym fi, mae gennym fi mins yn y bowen, a wedyn dwi wedi torri nionyn garlleg i fyny, a wedyn mae gennym fi beef suet dwi'n mynd i roed i fewn iddo fyd. Wedyn mae gennym fi spices, mae gennym fi cumin, turmeric, paprika a rasal hanout. Rasal hanout ydy mixture o Moroccan spices. Mae'n reit neis fod yma. So just tolli hwnna i gyd i fewn. Dwi am just chopio chydig o parsley yma. Dwi am just am chopio chydig o hwnna i fewn. O fel hwnna. Wedyn just mixture i gyd efo'i gilydd. A i fod yn honest efo chdi, hwnna di neud rwan, just roed o ar y kebab sticks, which yn ei ddangos chdi, just i neud o sydyn rwan. So nath hwnna'n cymryd dim amser y gwbl na ddo rili. Ddim hwnna'n ideal. Math o beth sydd digon hawdd i wneud rhwng y babi'n sgrechian. Mae'n handi, a mae'n tasty fit ydi o. Ie. Ond ti'n fod efo'r spice dwytha nes ti, sori, nes i'n cael ei enw fo'n iawn yr un oedd yn gymysgedd o Moroccan. Is rhywbeth tebyg sy'ch chi'n gallu iwsio os na ti'n cael gafel ar hwnna? I fod yn honest efo chdi, mae y siopa mawr yma, maen nhw'n gyd yn gwneud rhyw mixtures gwahanol wan. So, sa'ch chi'n gallu gwneud o'n Mexican, sa'ch chi'n gallu gwneud, mae gen nhw Mexican rubs, mae gen nhw Cajun rubs, sa'ch chi'n gallu gwneud beth bynnag tisio, dwi'n licio rasal hanout, a ti yn gallu brynu fo, yn bob man. Ond hefyd, mae'r rasal hanout, fe wedi brynu bob spice yn individual o'r siop hefyd. Reit. So, mae'n reit handi fo, so, neu sausage bach a roed o ar y stick. Da ni angen gwneud i fan hyn. A dwi'n dall bod ti'n bwrw fo chdi heddiw, so yn yr popdyn i'r grill ti'n mynd i wneud nhw heddiw, ond mae modd wneud hein ar yr barbecue fyd, does? Dyna fideo, mae hein yn ideal yn pan mae'n hael tu allan. So mae wedi bod yn hael am y 4 wsos dwytha dde. A da ni'n neud hyn heddi, a da ni wedi cael cenllus a bob dim fyny. Da ni wedi cael tywydd Cymru yn Lloegr. Yr Gŵyl Fwyd yn cyrraedd chi. Mae rai fi ddeud, di'r Gŵyl Fwyd, touch wood, da ni'n am 5 mlynedd a da ni heb gael cawod yn ystod rwyl eto. Na, dwi wedi cael diwrnodau gret yn Gŵyl Fwyd Caernarfon. A gweld gymaint o cynnyrch gyda ni gynnig yn Cymru, mae'n unbelievable, ti'n fel? Mae'n bobl gret allan. Ti'n cerdded rownd Gŵyl Fwyd Caernarfon, a ti jyst mewn o'r o beth sy'n ar gael, ti'n fel? A dwi'n meddwl bod lot o bobl ar y funud dan yr amgylchiadau lockdown hefo cynnyrch a falle, mae lot o bobl dwi'n meddwl ar y funud yn mynd nôl dydy. Dwi'n gwybod bod ni'n un sydd wedi mynd nôl i brynu cig gyn y bwtsiar yn iawn yn hytrach na bod yn ddiog a neud o'n ganol yn siopa wythnosol ni. Yr un peth efo'r llysiau dwi'n defnyddio cwmni lleol. So, mae'n amlwg mae angen i bobl sbio ar hyn a gweld o'n gyfle mwyn cefnogi'r busnesau bach achos wrth gwrs nhw sy'n wedi stryglo i ddod allan o hwn. Mae'n bwysig dydy, cos mae'r busnesau bach fel hyn yn nhw'n cefnogi y bobl lleol. Dwi'n gwybod mae yna dipyn o bethau mynd ymlaen yn Gaernarfon, mae gen i borthi pawb yn mynd ymlaen yn Chris Summers di wneud. Dwi'n meddwl mae yna un o ddau bethau eraill sy'n cael ei wneud. Mae'n jyst neis gweld, ti'n fel, sgynny ni'n llawer am byd fel yn mynd ymlaen fyny fan hyn. Mae'n neis gweld o. So, mae'n mynd i fewn i pop di fan. Am ryw 20 munud. Mae'n dibynnu faint o fawr ti isio'r sausage. Wyt ti'n rhyw fath o lewan enw o gwbl ta jyst syth mewn i popdi neu ar y grill? Dwi ddim, oherwydd mae gymaint o spice yn o fydde, mae gymaint o... Yn ymwedig yn defnyddio y cynnyrch dwi'n defnyddio, y Cig Eidion. Mae'r percentage o'r fat levels yn dan o fo. So, ella fysa chdi isio wneud chydig o olew os ti'n defnyddio cig o'r siopa mawr a chwarchnad ar y dyfla. Ond efo cig lleol o ffermydd, maen nhw'n caru am beth maen nhw'n gwneud. So, mae yna ddigon o bethau bod allan o'n lyflu. Ie. Briliant. So, mae hynna fel yn pob dyn. So, mae hwnna'n gymryd 20 munud. Dwi'n hwnna'n di cymryd i llawer o gwbl i wneud. Dwi am wneud y minced Asian dish ramps. Dwi'n just yn tanio pan, ti'n ôl fi. Dwi'n chydig o rapeseed oil.
Dos i fewn. So lle nath dy ddiddordeb di mewn coginio gychwyn felly, Matt? Ti'n be, o'n i'n ysgol Brynefal i si, ysgol goran yr ardal os yn mynd i fi. Sgynna'n barn, chys i'n magging yn yr ardal, symud yma nes i. Ie, so, oedd gynnu fi athrawes Rhian Elis Owen, a ti'n be, oedd hi yn, nes i ddewis coginio, oedd hi'n gret, efo fi sy'n fel. Ac, nath i bwysio fi fynd ymlaen i wneud work experience. Ti'n gwybod pan o'n i'n ddeuddag, o'n i'n gweithio yn Gall y Glyn yn Llanberis. Ar ôl ysgol a penwythnosa, dechrau fel llnau llestri, a wedyn rhyw nis o fod yna, o'n i'n gwneud starters a desserts, a wedyn nath o'n jyst fildio ymlaen, a eisiau Seance Manor, a wedyn nath Seance Manor, really, dwi eisiau gwneud hyn. A ti'n gwybod, mae gen i lot o respect i fod yn hwnna sy'r prif cogydd gyntaf ges i, Martin Williams, oedd o'n wych efo fi. Ac, sori, dwi'n jyst roed y mens yn y padau. Dwi'n jyst eisiau bromio fo, sydd dweud. Na fo, ie, dim problem. Oedd o'n gret efo fi, a mae yna lot o bobl wedi bod tu ôl a supportio fi dros y blynyddoedd, ond dwi'n gweld fod y ddiwydiant wedi newid gymaint yn amser dwi wedi bod yn cogydd. Ie. Nes i fynd fewn iddo fo, ac oedd o'n fatha'n god yn amsir a... Dwi'n cofio gael pan llecho drosta ta fi. Dwi'n cofio mynd i changing rooms, ac o'n i'n cryfdu yn o'n i'n crio yn y changing rooms, a o'n i'n tynnu chefbais fi off barod i fynd adra, ac o'n dod i fewn, prif cogydd dod i fewn. Gafal fi, yr ysbryd fi, dragio fi nôl gegi fo i fi ar y dessert section, a gwatcha fi'n crio o flaen y waitresses mae gyd a gisyn cariad. Tough love, ie, tough love. Ond ie, mae jyst i newid fan na, osa fi'n cael ar y hynna fan lle. Ie. Ti'n gi dangos i'n blaen yn y badall, ti'n ti gamera fedri di afal jyst i ddangos i ni fanna? O, oes. Jyst i ni gael gweld sy'n ymlaen, sori. Broni'r cig o, dydw i. O, na fo. Just y cig efo yn y ffat i hun, di hwnna wedyn, o'n eris rhaid reipsi ddoedd o. Dwi'n rhoi chydig o reipsi ddoedd, jyst i rhoi chydig o gwbla, actually. Cys gen i fi wedi mewn steak pans adra, mae'r plant yn bosgi ni gyd. Ie. So, ie. Dwi'n jyst yn mynd i tracio wy i fewn hefyd. Jyst i mynd i garnish o'r blas. Dwi'n cymryd ar y funud bod chi'n yn gweithio dan yr amgylchiadau yn amlwg efo'r bwytau gyd i cael, lle? Dyna beth yw, mae'n peth anodd, ond hefyd, efo gael babi, dwi wedi cael 10 wsos o paternity, so... Blessing in disguise mewn ffordd, ie? Ie, mae'n anodd beth i'n gweithio. Ti'n colli fo sy'n... Ti'n colli ti'n neud siŵr ti'n darllen gymaint rhadag. Nes i sgwrs efo cogydd arall yn ddiweddar oedd yn deitha fi, achos yn amlwg mae gennau i ddiddordeb mewn bwyd, dwi'n coginio lot yn yngwaith, a fyddai wastad yn dweud, dwi'n yn chef, coc ydw i, a dyna edodd y cogydd o'n i siarad efo, edodd o, ti'n mond yn chef tra ti'n neud o, unwaith ti'n cymryd y toriad yma, sef, beth sy'n digwydd i lot o gogyddion wan ydy y toriad yma de, a fel ti'n dweud, y pethau bach ydyn nhw, ond ti wrth beidio wneud o bob dydd, mi wyt ti'n ddim yn ei goffi. Nath o gymryd i'r chef yna, gerdded i fewn i change rooms a torri fi. Nath o dorri fi. A wedyn o'n i'n gwybod, dwi eisiau bod y chef, a actually, o'n i'n teimlo'r adra chef wedyn, ti'n fel. Mynd i gynnech chi'r stripes. Tough love, ie? Ie. So, yn fod ma wande, mae gen i fi mixture o cabbage, spring greens dwi'n defnyddio, actually. Mae gen i fi carrots di torri fyny, so mae'n fatha rhyw Asian slaw type of thing. Nice. Nionyn. Mae'n cael ei syrfio efo noodles, so dwi'n rhoi y noodles yn y eto, lle. A dwi'n eisiau hynna coginio, so mae'n wedi soffenio chydig bach. Mae'n di fewn i fyna, a wedyn dwi'n di rhoi... Nei di just agos yn sydyn i'r sosban eto, jyst ni gael gweld y lliwiau fel mae o'n cychwyn. Sori, efo'r camera.
Sorry, dwi'n yn expert. Na, mae'n iawn. Fel arfer, dwi'n gwaith teledu ma'n amlwg, mae'n fwy o Gymraeg a dynion yn helpu. A merched. O, ti'n meddwl? No, lyflu. O, mae'n edrych yn lliwgar iawn ag yn eis gyn ti. I'r wyn, mae Coginio eto, gobeithio'n eitha, ben yr amser dan ni angen o. Na fo. So, mae gen i fi chydig o hoesyn. So, o'n i'n chwilio am hoesyn yn bob man doedd. Wel, oedd y cariad. Dwi actually yn gorau shieldio. O, reit. Dwi'n syffro fo psoriasis ac dwi ar tabletu reit cryf. So, dwi wedi gorfod shieldio hefyd, ond beth rhaid, ti'n gwybod, maen nhw'n deitha chdi, ti'n gorau bod mewn rŵm gwahanol, tŵal gwahanol, beth rhaid maros i ffwrdd o'r babi. So, dwi'n gwneud siŵr dwi'n mynd i siopa, dwi'n gwneud siŵr dwi'n mynd allan o'r ar, really. So, mewn ffordd, mae'n fwy caeedig i chdi eto, achos bod chdi yn trio peidio crwydro i nunlle, ond i bai bod wir rhaid, ie? Wel, na fo, fatha, o'n i'n gorau mynd i'r ysbyty, pan yr babi da i enni, o'n i'n gwybod, o'n i'n shieldio adeg yna, ti'n fel, Ie. dwi'n jyst i adio'r hoesyn i fel yna, o'n i'n gallu ffeindio ddim yn eisiau ond gallu rhyw pacad yma, plum yn hoesyn stir-fry, so dwi'n defnyddio hwnna. Mae fi yn y peth, hoesyn sy'n efo, so... Ie. So, dwi'n jyst am gadael hwnna ar lo i plan, neu siŵr bod fi'n Coginio, dwi'n rhoi drwy ar. So, spring onion, dwi'n jyst am neu lle, jyst yn ei siŵr bod fi'n digon o le i gwachio bod fi'n fyny wedyn. Ti'n gweld osian yn cael ei ddysgu gynti ac yn cael ei bwysio mewn i'r maes arlwyo catering hefo chefio neu ti'n sa'ch chi'n cynghori efo gadw draw? Dydy o ddim yn mynd i fod yn gogydd. Yn unig reswm ydy, jyst oherwydd mae'r ddwydiant sydd wedi newid gymaint. Dwi'n paratoi efo, obviously, oes i ar MasterChef a Chefs on Trial. Bob rhaglen ar teli, mae'n rhaglen Coginio wan. Mae yna Facebook page gret, actually, yn Cymru ochr yna. Curo'r Coginio fo Corona. Curo'r Corona fo Coginio. Mae hwnna'n gret, gweld y lluniau gwahanol yna fo. Ond... A hwnna dwi'n meddwl sy'n mynd i osod y sialens i chdi, achos dwi'n meddwl y bwyta i'n ailador, mae gen bobl wedi bod yn ymarfer adre, dydy. Dyna fideo, honna sy'n dod yn anodd. Cos, ti'n mynd ddigon anodd rwan fo mai. Mae yn ddigon anodd rwan, oherwydd, mae gen i pobl yn dod i fewn yna. Dyn nhw'n dod allan am celebratory meal i mwy. Mae o'n, ti'n dod allan pan ti'n gael, really. So, allan eitho newid y ddiwydiant yna. Ti'n dod allan am celebratory, fi'n gyda chdi fwy amser i gwachio rhywbeth i fyny. Dwi'n siŵr, ti'n fel, ond na, fydd osian definitely mynd i ddiwydiant arall a dim Coginio. Ti'n be, mae wedi bod yn gred, mae career fi wedi bod yn rollercoaster. Mae wedi bod yn well documented. Ond ti'n be, dwi wedi syglo fo chydig bach o mental health yn dod on efo fyd. Be dwi wedi gorau wneud ydy pigo fy hun i fyny bob tro mae rhywbeth yn digwydd. A i wneud hynna, mae'n waith calad. So os ti'n caru Coginio, caru ymlaen, piga dy hun i fyny os ti'n gael knock. Paid a roed give up yn efo just caru ymlaen. Ti'n be, os wneud i feddwl amdano fo fydda chdi mewn lle gwaith. A hefyd, wrth gwrs, mae lot o'r diwydiant yn dieddol o fod yn ddynion yn y maes ydy, sef un o'r nid i'r gweithio arad am iechyd meddwl de, a mental health a yn cyflyrau, da ni'n teimlo de. Mae yna gymaint o'n efo yn y ddiwydiant yma wan, a ti'n be, ti'n weld o'n pawb. Dwi wedi siarad efo cogydd yr stalwm a dyn nhw heb wedi cael problemau, ti'n fel. A dwi'n meddwl oherwydd fod y ddiwydiant wedi newid gymaint a mae wedi effectio pawb yn efo lle. Especially pobl hyn sydd wedi bod yna fo. Os ti'n cyfri gall y glyn, dwi wedi bod yna fo, os dwi'n deuddag, dwi'n 33 mewn 2 wsos. So dwi wedi bod yna fo ddipyn, sy'n efo. Do, ni'n iawn. Fel nes y cynt, mae'n gymaint o newid i bod, does? Oes, mae yna. Wel, fydd o'n interesting pan eith agor yn ôl. Dwi eisiau mynd i ddysgu, dyna fydd i gol fi, sniw fy modd ddysgu. Ti'n pan nath ni wneud y gala dinner na, rhaid gyntaf un nath ni. Waw, oedd o just yn, nes i ddysgu efo'r myfyrwyr ifanc na, ac oedden nhw fel sponges, bod gen o'r un o Gareth,
Gareth Jones a oedd o'n gweithio, oedd o'n coleg ac oedd o'n gweithio yn Victoria Hotel Llanberis. Nath o actually wneud demonstration efo fi. Gŵyl Fwyd Caernarfon. A ti'n be, i weld o wan, mae o'n hyn mor gret, a mae'n neis gweld hynna. Ie. Just gobeithio fydd y ddiwydiant yn kind iddo fo, ti'n fel? Hwna Sorry. Hwna sy'n mynd i fod yn anodd ydy'r diwydiant yn cael ei hun yn ôl ar ei draed ar ôl i yndi mae bobl yn edrych ymlaen mynd allan, ond wedyn mae'r hyder sgin bobl mewn mynd allan i lefydd yn mynd i fod yn waith i gael o'n ôl, dydy, a bobl i fita. Fydd o'n waith yn mynd yn ôl am beint? O na, mae hwnnw wedi cael. Fydd o'n waith yn mynd yn ôl am waith i fwyd, e? Ond ti'n gweld, mae McDonald's, mae ciwio ma'n... Mae'n horrendous, dwi'n meddwl mae pawb di anhofio amdano y llefydd bach yma. Ne. Mae'n just really drist i weld, ond dwi deall maen nhw'n rhywbeth greasy, I suppose, rhywbeth neu. Ond mae eisiau cofio amdan y llefydd bach yma. Ti'n gwybod, gyda chi chippies gret yn Caernarfon, mae gyda chi lle doner kebabs a pizzas a beth fel a caffis bach gyda chi o gwmpas, lle mae angen supportio nhw, a ti'n gwybod, even y pubs, supportio'r pubs bach. Ti'n fel, dim y pubs mawr, da ni angen avoidio nhw fan'na. A hefyd, y pobl sy'n neud, pobl lleol sy'n neud y cwrw. Wy'ch chi bragdi lleu, wedyn yn gallu chi bragdi'n Conwy, does. Mae angen yfad y cwrw yna. Oes, definitely. Dwi'n cytuno fo hynna. Syniad da. So dwi jyst yn ymwneud tzatziki bach i mynd efo'r kebabs. Yr un beth gyda fi fyma ydi natural yoghurt, Greek yoghurt, gyda fi lime. Dwi'n jyst ymwneud lime zest i fel. Gyda chi bach yn mynd. Dwi'n gael ar gadw ardd llysiad i'n mynd tu allan. Yn union, dwi wedi cael, wel, obviously, efo'r babi, ond dwi wedi cael llawer yn byd arall i wneud, so mae gennym fi gymaint o stwff yn yr ar wan. Gyda'r cucumbers wedi tyfu eto, dwi'n gorau ddefnyddio un. Ond mae gennym fi goedan oren, mae gennym fi carrots, lettuce, kale, cabbages, nionod, spring onions, tomatoes, tatws. Edrych yn dda, yna. Ti'n ddefoliad yn ddol? Yr unig beth oedd eitha chdi, dwi'n gweithio yn Antibai Fawr, mae gynnon ni dîm da iawn yn gweithio ar y safle, yn tyfu cynnyrch. A di bob dim ddim yn cweit yn tyfu efo'i gilydd, so mae'n mynd i gael lot o datws, a ddim lot o beth eraill yn efo nhw. Na, dwi wedi dysgu yna reit sydyn, ti'n rhaid, dwi wedi mynd y blanc yma. Dwi wedi rhaid mynd slime y cucumber yna fo, yn iawn. Just mixio hwnna fe gilydd, a mae jyst i fynd rhywbeth light efo'r kebabs, so dwi'n samdicio'r kebabs, dwi'n eisiau nhw'n cosgi, Na fo. A da ni'n eisiau larwm tân i fynd ffwrdd a dychryn y babi, nag oes? O ie, dwi'n enw fe troi hwnna off, So dwi'n jyst am roi ddwy arall i fewn, cos oedden ni'n siarad cymaint mae'r wedi cledu. O, sorry, distractio chdi o dy waith. O, mae'n iawn. Ni'n siarad efo rwy'n yn Gymraeg. Ie, yn union. So, allan o'r prydau bwyd, wyt ti'n dieddol o Coginio, sgyn ti hoff bryd wyt ti wastad yn mynd yn ôl ato fo? I fod yn onest efo chdi, homely food fi, pan dwi adra chili. O, ie. Wrth fy modd efo chili. Neu bara homemade efo ham a rhywbeth fel la. Ond pan dwi'n coginio allan, dwi wrth fy modd coginio pysgod. Especially shellfish. I mean, my lobsters are just heavenly. So, mae'r repertoire fi, dwi'n teimlo reit professional. Mae'r repertoire fi reit fawr lle o beth dwi'n gallu gwneud, cos pan ni'n gweithio yn y Lake District, o'n i'n pastry chef. Pan ni'n gweithio. Pan ni'n Stratford upon Avon, o'n i'n coginio ar y sauce section. Ti'n cael trafeilio'r gegin. Peth gorau amdan y swydd ydy gael fynd. Ti'n gael accommodation bod man ti'n gweithio, mae'n part o salary i chdi. Ti'n cael gweld llefydd gwahanol hefyd, sy'n jyst i fod yn amazing. Hwna di'r dan gorau. A hwna dwi wedi cyfarfod y cariad, a
Ti'n mae gen i blentyn bach osian, o rai fi alw fo'n osian, by the way. O rai, bydd yn fod yn enw Gymraeg yn Lloegr. A dwi'n siŵr bod hwnna wedi dewis enw, mae'r Saeson yn medru dweud, ond yn enw Gymraeg hefyd. Dyna beth yw, oedd e'n mynd trwy enwau Cymraeg, cos o'n eisiau enw Cymraeg, oedd e'n mynd trwy'r enwau Cymraeg i gyd, oedd y cariad yn eisiau enw. Eisiau gyrraedd i osian, oedd hi'n gallu dweud o, so, diolch bad. Ond dan ni wedi, nathon ni'n neud rhyw dan i BBC Breakfast, a nathon nhw'n sillafu osian yr on. Medrych o rhywbeth arall, ond dim ots. Maen nhw'n dod yn ôl i ffilmio ni pan mae mam yn cael gafodd y babi, so fydd hwnna'n rhywbeth neis. O fydd yn eraill neis. Fydd yna gofnod o hwnna wedyn bydd, pan mae nain di cwrdd ag osian o'r diwedd. Hyn di un o'r rhesymau nathon ni ddeud o, oedden ni'n eisiau babi fod yn plastig, ond oedden ni'n eisiau babi gael iPad neu iPhone, o'n i'n mynd bo. Oedden ni wedi gorfod. Hwnnw'n meddwl ydy'r broblem mae lot o'r rieni'n gwynebu wan ydy, mae plant yn trio gymaint amser ar ei technoleg. Maen nhw'n trio tynnu nhw, yr unig ffordd maen nhw'n cadw cyswllt ni drwy'r technoleg. Wel, mae gen i teenager y byw yn tu yma. Mae hi yn merch chwer. Mae hi yn... Mae ar ei ffôn trwy'r adeg. So, mae ar efo trwy'r adeg. So, fan hyn, mae gen i fi'r braised beef. So, brisket, diwm. So, mae'n mini glazed. So, mae hwn wedi bod yn cyflwyno mewn oven-proof dish yn y body am 6 awr. So, mae wedi reducio lawr lot. Ingredients, so, yr un beth nes i, mae yna rhyw fideo bach, gobeithio fydd o'n gallu cael ei editio. Ond, yr un beth oedd beef wedi brownio mewn pan, rhoi o mewn yn yr oven dish, a wedyn taflu fewn said o vinegar, sio cofio fan dish, said o vinegar, brown sauce, sauce coch, Dijon mustard, peppers, dwi'n cofio fe. Chili powder, garlleg. Ni di weld yn y fideo. Os wyt ti di anghofio rhywbeth, mi fydd y glip arall yn dangos beth ti'n mynd mewn i'r ochr yna bydd. So, yr un beth, mae'n jyst i torri, mae'r brisket jyst i torri lawr, a mae'n lyflu fan hyn. So, dwi'n jyst am blatio hon i fyny i chdi. So, yr un beth dwi'n neud yn feddiw, de. Yr un beth dwi am wneud, yn eisiau gwach i fyna. Na, mae'n ewn eisiau byd sbio ni. Sorry. So, mae gen i ddarn y fara fan hyn, de. Yr un beth dwi am wneud i hwn ydy reid o mewn baguettes. Just fatha wbath sydyn i'r ita, neu so chdi'n gallu roed o mewn pei, so chdi'n gallu syrfio fo mash, jackets, Hasselback potatoes order for more than Hasselbacks. Nes i wneud nhw un adeg ar Gŵyl Fwyd. So mae gymaint o bethau wahanol fe wedi gwneud efo. Dwi jyst am roed sample sydyn i fan hyn, jyst i chi gael weld. Neu brechdan. Brechdan, ie. Ond hefo rhywbeth fel un hefyd, sa'ch chi'n gallu gwneud hwn mewn batch mwy bysach a'i rewi fo? Hyn dwi am wneud fan, so dwi am wneud hon y fyny fo ma, a wedyn fydd y rest yn mynd i'r popdyd, yn mynd i'r rhewgell. Mae hwnna jyst yn, mae'n amazing, serious, de. Briliant. Jyst yn adol hwnna. Wedyn, gynnu fi, dwi'n dal y ffôn i fyny eto. Mae gynnu fi ddipyn ar ôl y fyna, so dwi am roed hwnna'n rhewgell, a neith o'n ddimod arall, wedyn, jyst tynnu fallan, roed o microwave. Sorry, Matt, nes i ddangos y ffôn rwan, de. Sorry? Nes ti godi'r ffôn, a dy lun di oedden ni weld nid be oedd yn y sosban. Ti'n fawr da? Ie, so, ie, mae'n ddipyn ar ôl fan. Ti'n fawr da, gys? Dan. Gawn ni olwg o'r frechdan? O'r frechdan? Ie. Ti'n codi blus bwyd anna fi, de? Dwi eisiau dod yna, dwi eisiau bita'r frechdan, ne? Yr un yn post. Ie, gret. So, hwnna di hwnna, de. Wedyn, mae gen i fi'r kebabs ma mae'n bron o barod o. So, gobeithio, da ni gael ei 20 munud, dyn ni. So, si gweld, yna lot o olew. Wedi dod allan ei. So, yna mangan rhoi dim olew extra yn efo lle.
Na fo, ie. So, dwi jyst am roed ein ar y plat. A wedyn, wedi gwneud hyn yn barod a roi'n nhw'n rhewgell a jyst tynnu allan pan tisio na, ti'n fel. Wedi dwi'n syrfio nhw fo salsa, dwi'n syrfio nhw fo tzatziki. Wedi dwi'n gwneud salsa, wedi dwi'n gwneud rhyw cucumber ellis, syrfio nhw mewn pizza breads. Lot o bethau gwahanol wedi dwi'n gwneud efo nhw lle. A fel ti dweud, maen nhw'n bethau, fel oedden ni'n sôn ar y cychwyn, lle gan o'r ddau na ni'n riant newydd, ddim lot o amser ar y dwylo, os wyt ti'n cael yr amser i wneud rhywbeth mewn batch, bachu'r cyfle. Mae hynna wedi cymryd be, 25 munud eich llai yna. So, dwi'n gwybod mae'r beef wedi bod i fewn trwy dydd, ond tynnu fe allan pan ti angen o. 5 munud? 5 munud? Mae lot o bobl erbyn wan efo rhyw fath o slow cooker neu, fel ti dweud, casserole dish oed yn pop di a jyst gadael o ar reis isel drwy dydd. Yn union, yn union. Wedyn, dwi am roed noodles ma fyny chdi fan. Dwi'n gwybod, mae'n ti ar gyda ni da? Mae fod yn onest, o'ch chi dos am time limits, dwi'n meddwl, achos... Na, ydra ni wastad edrych fel lawr. So, mae gyda fi just noodles dwi wedi just i coginio mewn pan fan hyn. Ie. Ni'r badall. Egg noodles ta rice noodles di hynna? Egg noodles gyda fi fan hyn. Egg noodles, ie. Dwi'n iwsio rice. Honestly, dwi'n really neud gwahaniaeth, dwi'n honest o'ch chi. Na, ie. Wel, di fyny, sbari clicio di. Dwi'n just am roed yr Eurasian mince ar ei dopo. O, ti'n be, mwna edrych yn lyflu, ie. Wel, dwi jyst yn dyfaru bod fi'n byw dim agosach bod fi chi'n dod draw i flasu fo. So Nicky Beach yn prawd. Bai. Wedyn, mae gyda fi wydd jyst i roed ar ei dopo fan hyn. Na i ddangos lun i chdi fyny fan. A jyst wydd i ffrio di hwnna, ie? Jyst wydd i ffrio. Wedyn mae gyda fi chydig bach o bok choy, jyst wydd am garnish a wneud o wydd eisiau yn y lle. Ie. Wedyn, dwi jyst am... Dwi'n gled. Topio spring onion i fyny fyna. Dwi jyst am roed ar ei dopo, a honestly, Brilliant. dwi'n prawd o hynny. Ideal. Mae hwnna'n lyflu. So ni gallai'r noodles. Ti'n be, di hwnna heb gymryd fwy na 10 munud i wneud. Jyst bod ni wedi siarad yn chwalu dwy cyntaf di, ie? O'n i eisiau siarad efo chdi fyd, so. So dwi'n cymryd bod chdi'n hoff iawn o dy fwyd ochr Asian o'r bwyd hefyd, wyt? Ti'n be, dwi wedi experimentio chydig bach pan dwi wedi bod off. Dwi wedi sbio fewn i fwy o bethau lle spices. So ni wedi gwneud llawer o waith efo spices. So sbio fewn efo'r Koftas a'r Asian allan sy'n llawer o spices yn yma, da ni'n iwsio'r sy'n. Mae hwnna'n pryd really simple i wneud. Mae'n really rad, i fod yn honest efo chdi, mae prythau yma i gyd, really rad. Os gennych chdi'r spices y bydda'n y cwbwr, sbia ar, beth ydi gymysgu, spices beth ydi chwarae. The world's your oyster pan ti'n chef. Ti'n gwybod pan ti'n chef, sa'n byd arall Cymru. Pan ti'n gofyn, ti'n away with the fairies, ti'n on fire, ti'n fflio. Os yna byd arall, ti'n just coginio, a dyna beth dwi'n caru wneud. A dwi'n gwybod yn rhan o'r bio nes ti sôn, mae'n rhai pethau ti wedi gwneud, maen nhw wedi gweithio, rhai pethau dyn nhw ddim. A mae hynny'n, dyna ydi bywyd cogydd, ti'n trial and error, mixo blasa, os dyn nhw'n gweithio, dyn nhw'n gweithio, os dyn nhw'n gret, a ti'n ffeindio rhywbeth newydd, dweud? Diolch diwedd y byd, na di. Dydio ddim diwedd y byd. At the end of the day, dim ond cwcio, dio. It's only cooking. Yeah. A mae pobl angen cofio hynna yn y ddiwydiant, a efo'r ddiwydiant i fyny. A really concentrate a just cwcio. A di bob ddim wastad yn mynd hefo amser, mae bob ddim yn cymryd amser i baratoi, dydy. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth mae bobl angen gofio, dydy. Ti'n bod efo McDonald's rhan, dwi'n drol at hwnna. Mae gen nhw lai o staff yna. So, mae'n di gwneud fwy i goginio fo. So, ti'n gorau feddwl pan da ni'n agor yn ôl, faint o cogydd fydd yn y gegin.
Os gynnach chdi bwr o 5, a ti'n gorau gwneud 5 pryd gwahanol, mae'n mynd i fod yn job. Mae'n mynd i fod yn job coeliad i fi. O, ynddi. Wel, da ni wedi bod wrthi, fel o'n i sôn gynna, dwi'n gweithio Rantir Wain Fawr. Un o'r pethau da ni'n sbio yna fod i sut da ni'n ailagor, be di'r canllawiau fydda ni'n gorfod dilyn, faint o lefydd gynno ni. A mae'r un peth ydy, mae gegina, yn aml iawn mae gegina'n lefydd bach, efo lot o bobl yn ei rhan, ond dwi'n fe gyd ti hanner y staff, a bosib hanner y cwsmeriad, achos bod yr gofyn i fod yn bellach i ffwrdd o bob, da. Mae gennych chi hanner y cwsmeriad, ond fe dwi wedi ddal gael yr un o faint o wahanol prydau efo dim ond un cogydd. So mae'n mynd i fod yn sialens ge iawn i fod yn oes efo chdi. Yn gobeithio ni ddod yn ôl, llefydd holidays hefyd, sy'n mae hynna'n mynd i reagor. Pryd dwi'n gael dod yn ôl i Gymru? Wel, gobeithio pan fydda ni efo'r Gŵyl Fwyd, fedri di ddod draw i'r Gŵyl. Fydda hynna. Straight away. Fydda hynna cyn hynna gobeithio. Yn union. So fan hyn, mae gennym fi darn arall o'r briskets dwi wedi gwneud. So, basically, ragu dwi wedi gwneud fan hyn. So, be dwi wedi gwneud i, rhywbeth debyg i'r braised honey glazed beef, ydy, mae hwnna'n mynd off fan. Ydy coginio fo yn y popdy, neu slow cooker, fyny i chdi. Ond dwi wedi gwneud o'r stof gyntaf, brownio'r cig. Wedyn dwi wedi adio moron, celery, nionyn, garlleg, peppers. Unrhyw beth ti'n gweithio fydd ar recordiad gyda ni beth bynnag, paid o poeni. Chopped tomatoes, tomato puree a gwin coch. A dwi jyst i cwcio hwnna. Fatha nes i efo'r BBQ beef am ryw 4 awr, 6 awr. I fyny pa temperatures roed ar. A honestly, pan ti'n dod adra wedyn, cwcio'r pasta, fatha dwi am ddangos i chdi fan, dwi'n jyst am gael beth allan o. Dwi'n rhaid barod i... I just want to make earlier, okay? A beth sy'n digwydd, mae'r cig wedi torri a mae'n meddalu'n ceg. Does ddim darna calad yn efo, mae'n just beautiful. A Welsh Luing, eidim gwell, ti'n gweld? Dwi'n just am trolli hwnna fewn i'r pasta hon, Beid o boeni ni wedi weld bod dim. A ti'n y gredwr cry mewn adio'r sos i'r pasta, yn ytrach na pasta i'r sos? Wel, ar un mynd i cwcio fel arfer, beth sy'ch gwneud ydi adio'r pasta i'r sos. Ond, hwnna wedi cael coginio am oriau, a dwi ddim am iwsio hwnna i gyd. Dwi am rhewi chydig hwnna. Dwi'n rhoi pasta i gyd i fewn iddo, fes efo rhaid tanna tynnu'r pasta i gyd allan. Fedri fi rewi fo efo'r pasta i fewn os isio, ond dwi'n meddwl bod o well fel hyn. Ac ella, fe wedi cael pryd arall. Os o'n pryd yn stopio chdi wneud rhyw tortellinis allan o'r sos o'r beef ragu, lle. Mae'n gymaint o bethau wahanol fe wedi wneud, ti'n fel? Tolli hwnna'r flat o'n hyn, ond gratio, chydig o parmesan ar ei dropo, os dwi'n cael o'r ochr iawn. Os am rai chdi gael parmesan, dwi'n licio. Basil, dwi byth yn torri basil efo cyllell, cos mae'n brwsio'r leaves, so ti'n well off, just ripio nhw off y sydyn, de. A mae'n mwy fresh, lot mwy fresh. Bydda i'n dieddol yn ydyn un peth efo lettuce rhywsyd, just rigo lettuce, rigo unrhyw ddail mewn ffordd. O, unrhyw. Mae'n anoddach wneud thyme a rosemary, de. Oce, ffain. Nes ti weld hwnna, do? O, lyfli. So, na i jyst dangos beth dwi wedi gwneud y sydyn, so mae gyda chi'r... Da ni'n gweld hwnna. Gyda chi'r brechdan, honey glazed, brisket beef. Wedyn mae gyda chi'r Koftas, sydd wedi cymryd ddim llawer, mae'r washing machine tylfos, yw'n dda. O, ie. Dwi'n sefio hwnna fo'r tzatziki. Wedyn mae gyda chi'r pasta, a wedyn yr Asian noodle salad, chi. Bob un reit hawdd i wneud, a fatha, dyn nhw'n cymryd llawer i wneud chwaith. Prep syml, digon amser coginio, fel bod chdi ddim yn gorfod rhoi lot o sylw i'r un mewn ffordd, de. Dyna beth sy'n licio dweud, dwi'n colli pwysau yn y lockdown, ond...
Experimentio'n waith calad, di. Mae o. A dwi'n helpu, ti'n efo'r babi newid. Ti'n gorau bita o fwy, really. Bita i ddau. O na ci'r merch na. O'na, nes i bendant ffindio'n hyn yn bita mwy pam nath y babi gyrraedd, de. Do, definite. Ti'n gwybod, gyda'n disgwyl i mam weld o. Hwna di'r peth mwyaf bwysicaidd i fi. A hwnna, dwi wedi bod wedi gonffodus, gathon ni'n babi mis Ionawr, so gathon ni gyfnod lle oedd modd i rhai o'r teulu weld o, ond yna'n ffodus di pob weld o. So dwi'n yr un aelod ar teulu, dyn nhw heb gael y cyfle i afal yn ei hi eto. A dim wedi weld ti wedi tyfu, dwi'n gymryd... Na, Zoom de, mond dros dalun maen nhw wedi gweld ti. So, a mae'n gymaint o newid mewn 4 mis. Oes, sad. Oes, man, oes. Mae o wedi newid y barod mewn 10 wsos. So, ti'n gwybod. Ei, ti eisiau fi drio un ein rhan o blaen chdi? So, hwnna di'r un sa'ch chi fynd am gyntaf, ie? O, ie. O'n dwi'n cymryd bod chi'n mynd i gael ffocws mil heno, os na ddigon o bobl i rannu. Wel, da ni. O'r cariad yma, fe rai fi ddita i osian yma, rhaid diolch yn gael hyn eto, dyma'n llefrith nhw'n gael. A neith o'n para'n freezer o'n hir, dwi'n meddwl na neith. A wedyn mae'r teenage girl yma, so neith i fita ripin, dwi'n wedi cael brecwast. Dwi'n meddwl bod ti'n dal yn gwely fod yna, so dim yn drud. Mae bach yn gynnar, dydy, mae'n... So ie, hynna di syniadau fi i chi. Matt, mae wedi bod yn bleser. Diolch yn fawr iawn i chdi, de. Diolch i chdi, Ifan. Diolch am gefnogi. Ia, diolch i chdi am gefnogi rwyl, ac eto, gan i diolch i Welsh Luing am ddanfon y beef i chdi mor sydyn. Matt, tan welon i chdi eto. Diolch yn fawr iawn i chdi. Diolch. Tara.